Negosiante no autoridade lokál lamenta desizaun governu ne'ebé kontinua halo povu sai vítima ba programa dezenvolvimentu iha kapitál Dili. Governu liuhusi Ministériu Obras Públikas loke tan estrada husi Ponte Bezir Habibie to'o Fatuk Wahi ho luan metru 23 hodi bele fahe estrada ba diresaun rua, tanba durante ne'e movimentu transporte públiku iha área ne'e sempre mosu engarrafamentu tanba estrada kloot. Maibé autoridade lokál no loja na'in sira lamenta ho programa alargamentu estrada ne'e, konsidera governu la halo planu ho di'ak antes implementa, hodi halo povu kontinua sai vítima. Prontu, primeiru sukat ida-ne'e, buat di'ak, mai fali segundu, ida-ne'e mosu dezentendimentu entre komunidade ho ekipa MOP nian, maibé depois ke hetan duni solusaun entre MOP ho xefe de suku ho ita-nia komunidade, tanba komunidade sira preokupasaun, mas se karik ita-boot sira mai tau ona sinál, quer dizer ida-ne'e mak loos. Depois ita-boot sira mai segundu, prontu, mosu dezentendimentu, tanba komunidade balu, depois ke primeiru dia mai sukat, to'o iha ne'ebá, sira baku rahun tiha sira hela fatin ka sira moru, depois sira bolu fali badain mai halo fali konstrusaun foun, depois segundu mai sukat fali, ida-ne'e mak mosu dezentendimentu entre komunidade ho ekipa MOP nian. Maibé ke depois ida-ne'e, tuur hamutuk hanesan ohin ha'u mensiona katak depois hetan solusaun, prontu. Buat hotu la'o di'ak, até ohin loron ne'e mak ikus liu, mak ita-nia komunidade sira mós agora submete ona sira-nia dokumentus, hanesan na'in ba rai, ou mós BI, hanesan mós konta bankária, ikus liu maka sira submete sira-nia fotografia três vezes quatro ba ona iha ekipa MOP nian. Sukat ne'e 1,5, ha'u sobu tiha ona, aumenta kedua mai tan sukat aumenta 2,5 meter. But ita ko'alia dala ida di'ak hotu. Dala ida ha'u selu tan ha'u rugi agora ne'e, selu badain, selu muda kamera, muda ha'u ne'e kontadór, electricity, electric wiring, muda tiha. Agora ema dehan sira-ne'e, labele selu agora, selu dala ida hamutuk dala rua de'it. But kedua ha'u muda tiha ona, ha'u dehan sira kedua, primeiru ne'e selu uluk lai. Selu tiha, depois ne'e kedua bele sobu. Ema lakohi. Ema agora mai, desizaun ne'ebé. Primeiru nian loos ka, kedua nian loos, ha'u mós la hatene agora. Ema uluk ne'e agora sukat tiha, besik fulan ida ema la mai agora. Dala ruma agora kraik ne'e, ema sobu hotu, sobu tiha ona. But ida-ne'e ema sibit tidak mai. Ema balun grupu tolu, grupu haat, ida sukat 1,5, ida sukat 2,5, ida dehan aumenta tan, ida dehan totora tan, ha'u mós ladún komprende. Loos ne'ebé ha'u mós la hatene. Antes ne'e, Ministru Obras Públikas fó sai ona informasaun kona-ba objetivu husi alargamentu estrada iha área ne'e. Tuir dadus, komunidade besik 300 mak afetadu ba projetu alargamentu estrada husi Kuluhun to'o Fatuk Wahi. Abraão Amaral, Lamberto da Silva, GMN.